yando Branda Bavore making education fashionable. Richikoto Venda Bash Vengo Zichere Zena Zvon Hangeni Kati social media Ndongwaliwa Una Vatu Vaneva Kotodo Nchinyadzina Uri Rischaita education fashionable Richiambaba Tubaschartecheresa Hala mafungo ndi fake Aya mafungo anena kwavona achikorereta uri mulanda bhavu ri vobadela 350,000 uri ala mafungo arare fasi angeni adzi money laundering fraud na zvimwe ndikutori vathu vashu asi zvona ndi mazvipi madaradara. I'm making education fashionable proudly Venda Sanda Baburi Ndau yando Baburi Ndau yando Shosho Ndau yandu ini wanisa spani nechitanga SB levo ningaita madhende abe character yanu nechimwana chimwe zvote notobva ni SB levo zvino ndikonyagori hava vadhabhadhabha FM vaniite timu ini na SB levu nina mndu nina dzimakoro yaneyo odhadza vana ene nika line up ntini zvino ningaita madhembe veiweri ndinohambira navo Shakes Ravukuri vana vavhenda vakotiwo motivatwa vavei ndivo makarekta ane angaita zvithu ya ini ngori na education SB nayo dova kodadza vana kuspina odi da skoroni SB anga va kuspina odi va kuirefa da va kuita swilo ndivona ngari lingawini ngori ya bo Shakes Ravuku avanganyu SB le ndikomba chimwe chipingo ona ila ntwana la 30 cents na ifrusa 30 cents yaikoteitwa interview kadhabhadhabha FM vahana vari no ini ndingasiite interview kadhabhadhabha FM ngori Brian Copies vathu vangadokwata zvajenisera rushaka mato vathu vafilisa zvimwevo zvino ri kunyagovona uri bhavu rina SB levu vopambana gari vathu vayani vana rusvetho vathu vayani vayaketurura vathu vayani vana racism zvino ri kunyagovona uri muranda bhavu rina SB levu reto vacheka vopopambana mini kozvona zori SB levu kotoketuruliwa uketurura SB levu zvino ya ritowamba navo Shakes Ravuku ndivone vane utobva namusi vatodova ravavana vana bhavuri havori mafungo angodzuzanyiwa zvone ridoka vana blind. SB levu must be part of this because SB levu na bhavuri handi imarema namukova ya nditofonera vo Shakes Ravuku vanaiva vaziprograms adhabhadhabha FM uri vo Shakes kavaite ngoraro va include na SB levu na levu una magoroi na ndo ti aucheki umutu ndinyana kumotivate wakobva gai ovaitani usokototenderwa muthu ngori una magoroi na ndi vatu vavenda